Zaj paj huab ntawm no sau los ntawm ib tug phooj ywg lub npe hu ua Kim Pov Muas. Nws hais tias yog thaum seev lawm thaum muab fij mus rau nws ib tug qub hluas nkauj tau nrog mloog ua ke thiab. Yog li peb sib coj mus mloog zaj paj huam no tas. Paj huam muaj npe tias hmoov tsis txog thiaj tsis sib tau. Ntuj uas yuav kuv me nkauj Hmoob, tsis muaj hmoo tau nyob ua ke. Tiam neej no ntshe yuav plam tag nrho, mus tag ib sim twb yog vim tej laus tsis pub. Wb los sib sau, koj thiaj tau ncaim kuv mus lawm. Ntawv txij nkawm wb nqa tsis tau, thiaj muab sau ua zaj paj huam coj los qhia rau teb chaws paub tias koj wb yog qub nkauj nraug hlub tsis tau nyob rau tiam no. Thov koj nco txog lub sij hawm puag thaum ntawd wb nyob ua ke, kuv tau puag koj rau xub ntiag. Xav hais tias yog zaj npau suav, hlub tsis dhuav los vim txoj moo. Tus neeg zoo thov koj nco tseg, lwm tiam tom ntej yog tsis sib paub lawm, ua siab tawm ntawm txoj kev hlub. Luag tsis pub los tsis txhob chim, ntshe yog vim wb hmoov tsis sawm, thiaj tsis tau koj los ua txij ua nkawm os nkauj Hmoob es.